Azul, nekkini d Wiza n Ḥessan, ass-agi ad nwali tamsirt nniḍen di tjerrumt n teqbaylit. Ad d-nesmekti akken di temsirin iɛeddan nwala amyag, amqim, ameyyay, asekkil, awal. Ass-agi ad nwali isem, amedya axxam, amcic, tafat. Isem yesɛa snat tewsatin, amalay, masculin, unti, féminin. Ad nefk amedya awal amɣar. Amɣar d amalay, ma ad t-nerr d unti ad d-nini tamɣart, ad s-nernu ta ɣer tazwara, ta ɣer taggara. Isem yesɛa sin yemḍanen, asuf, singulier, asget, pluriel. Ma d-nuɣal s amedya awal amɣar d asuf, ma ad t-nerr d unti, surfet-iyi, ma ad t-nerr d asget, yettuɣal imɣaren. Isem yesɛa sin waddaden, ilelli, libre, amaruz, enchaîné. Amedya awal amɣar, ma d-nini amɣar yenna, amɣar yeqqim akken i yella. Ma d-nini yenna wemɣar, awal amɣar ibeddel addad, yuɣal d amaruz, wemɣar. Yal aḥric ad t-nwali iman-is. Ass-agi ad nwali aḥric wis sin, amḍan. Ad d-nesmekti, awal yesɛa sin imḍanen, asuf, asget. Yettwalaɣ usget, on forme le pluriel, s ubeddel n teɣri n tazwara, par la modification de la première voyelle, akked tafekka n wasuf, et du corps du singulier. Yettwalaɣ usget s ubeddel n teɣri n tazwara akked tfekka n wasuf. Ad nettwali dagi awal aɣrum. Tiɣri n tazwara d tagi d a, tafekka ɣrum. Ma yuɣal d asget, iɣerman. A yuɣal d i, ɣrum yuɣal ɣerman. Ad nwali aṭas imedyaten. Ad d-iniɣ akken aṭas i yellan, beaucoup de cas. Ad neɛreḍ ad d-nessewzel. Essayons de résumer. Aḥric amezwaru, bac ad nexdem asget, tella timerna n tehrayt, l'ajout d'une terminaison. Amedya awal, awal, le mot, ma yuɣal d asget, awalen. Nerna-yas EN ar taggara, N, awalen. Amedya wayeḍ, azal. Azalen. Aggaw. Aggawen. Ibeddi. Ibeddiyen. Imensi. Imensiyen. Ul. Ulawen. Ugur. Uguren. Maca, drus i yellan akka. Peu de cas, peu sont dans ce cas. Donc, nous n'avons pas beaucoup de mots dans ce cas. Nwala-d aḥric amezwaru, timerna n tehrayt. Aḥric wis sin, abeddel n teɣra timlellit. La modification des voyelles. Kra imeslayen bac ad uɣalen seg wasuf s asget, ttbeddilent teɣra-nsen. Amedya awal aẓru, ma yuɣal d asget, iẓra. A yuɣal d i, u yuɣal d a. Asaru, ma yuɣal d asget, isura. A yuɣal d i, a wis sin yuɣal d u, u yuɣal d a. Isura. Afrux. Ifrax. A yuɣal d i, u yuɣal d a. Ifrax. Ayaziḍ. Ma yuɣal d asget, iyuzaḍ. A yuɣal d i, a wis sin yuɣal d u, i yuɣal d a. Iyuzaḍ. Kif kif daɣen, drus n wawalen i yellan akka. Peu sont dans ce cas. Ad nwali tura aḥric wis tlata, yebḍan ɣef sin. Abeddel n teɣra, donc la modification des voyelles, akked timerna n tehrayt, plus l'ajout d'une terminaison. Ad nwali amedya awal ass. Ma yuɣal d asget, ussan. Ad nettwali akken nbeddel-as tiɣri, a yuɣal d u, nerna nerna-yas tahrayt, n, ussan. Amdan. Ma yuɣal d asget, imdanen. A yuɣal d i, ar taggara nerra-yas tahrayt n. Iccer. Asget-ines accaren. Nbeddel i yuɣal d a, nerna ilem yuɣal d a, u nerna-yas tahrayt ar taggara, accaren. Izem. Asget, izmawen. Ad nettwali akken i ur ibeddel ara, yeqqim d i deg umedya-agi. Maca ilem ulac-it, yekkes, u nerna-yas tahrayt awen, izmawen. Udem. Udmawen. Ad twalim akken u ur ittbeddil ara, yettɣama d u, mačči am i neɣ a. Twalam i dagi tikwal yettuɣal d a, tikwal yettɣama akken yella. A yettbeddil yettuɣal d u, neɣ yettbeddil yettuɣal d i. U yettɣama d u. Amedya nniḍen, uccen, ma yuɣal d asget, uccanen. Tiɣri tamezwarut ur tbeddel ara, maca nbeddel ilem yuɣal d a, u nerna-yas tahrayt n. Uccanen. Ad d-iniɣ akken aṭas, aṭas imeslayen i yellan deg uḥric-agi wis tlata. Aṭas i yellan akkagi. Safi, ilaq ad tecfum aṭas fell-as. Ad nwali kra imedyaten n wunti. Toujours dans le même cas. Abeddel n teɣra akked timerna n tehrayt. Asuf unti, taggawt. Ad d-nesmekti d unti ibeddu s ta, ikeffu s ta, taggawt. Ma yuɣal d asget, taggawin, taggawin. Ta n taggara yettwakkes, u nerna-yas tahrayt in. Dagi, tiɣri tamezwarut ur tbeddel ara. Taddart. Awal taddart, ma yuɣal d asget, tuddar, tuddar. Dagi ad nettwali tiɣri tamezwarut, a yuɣal d u, tuddar. Neɣ neqqar tudrin, tudrin. Awal tudrin ibeddel aẓar akked wawal taddart. Awal tala, ma yuɣal d asget, tiliwa, tiliwa. Nbeddel tiɣri, nerna-yas tahrayt ar taggara. Tayemmat, awal tayemmat, ma yuɣal d asget, tiyemmatin. Ad tettwalim, tiɣri tamezwarut tbeddel, a yuɣal d i. Nekkes yiwen si ta n taggara, u nerna-yas tahrayt in. Tiyemmatin. Taɣenǧayt. Ma yuɣal d asget, tiɣenǧayin. Wagi talɣa yettemcabi ar tyemmat, kif kif. A yuɣal d i, nekkes ta-nni n taggara, u nerna-yas tahrawt in. Tizi, tizza. Nerna-yas kan tahrayt ar taggara, zza. Tuɣmest, tuɣmas. Nekkes ta-nni n taggara u nbeddel ilem, nerra-t d a. Tuɣmas. Ad tettwalim akkenni aṭas i yellan talɣiwin. Il y a plusieurs cas de figure. Awal tuccent, ma yuɣal d asget, tuccanin. Ilem yuɣal d a, nekkes ta n taggara, u nerna-yas tahrayt in, tuccanin. Gar talɣiwin-agi akk i merra, tagi i yellan s waṭas, c'est la plus fréquente. Tayemmat, tiyemmatin, taɣenǧayt, tiɣenǧayin. Aḥric wis rebɛa. Tafekka nniḍen, un autre corps. Ad nefk amedya, awal aqcic, ma yuɣal d asget, arrac. Ad nettwali akkenni aẓar-nni n wawal ibeddel, arrac. Acu llan wigad yeqqaren iqcicen. Annar. Ma yuɣal d asget, inurar, inurar. Llan daɣen wid yeqqaren annaren. Tixsi. Ma tuɣal d asget, ulli. Aẓar-is mačči akk kif kif. Llan wid yeqqaren tixsiwin. Ikerri. Ma yuɣal d asget, akraren. Tafunast, ma tuɣal d asget, tistan, tistan. Neɣ tisita, neɣ llan daɣen wid yeqqaren tifunasin. Awal tiṭ, ma yuɣal d asget, allen. Neɣ llan wid yeqqaren tiṭṭucin. Drus i yellan n wawalen akkagi. Bac ad nexdem asmekti, ma nruḥ seg wasuf s asget, pour obtenir le pluriel, aḥric amezwaru, timerna n tehrayt, l'ajout d'une terminaison. Amedya, awal, ma yuɣal d asget, awalen. Aḥric wis sin, abeddel n teɣra, timlellit. Amedya, awal aẓru, ma yuɣal d asget, iẓra, nbeddel-as kan tiɣri. Aḥric wis kraḍ, abeddel n teɣra akked timerna n tehrayt. Nenna-d akkenni deg uḥric-agi llan akk aṭas, aṭas imeslayen. Nefka-d amedya, awal amdan, wagi ma yuɣal d asget, imdanen, wagi d amalay, donc c'est du masculin. Nefka-d amedya nniḍen, taɣenǧayt, c'est du féminin. Ma yuɣal d asget, pluriel, tiɣenǧayin. Donc cfut ɣef talɣa-agi, d tagi i yellan akk s waṭas. Amdan, imdanen, taɣenǧayt, tiɣenǧayin. Wis kuẓ, tafekka nniḍen, un autre corps. Nefka-d amedya, awal aqcic. Ma yuɣal d asget, arrac. Tanemmirt imi i yi-d-teslam, war tufat. Ad nemlil di la chaîne YouTube Meslay Tamaziɣt. Ur tettut ara fket-aneɣ-d igerrez u ttekkit yid-neɣ.